Ҫамрӑксене спорта явӑҫтармалла. Аслӑ ӑрурисем пирки те манма юрамасть. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев, физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Василий Петровпа халӑх сывлӑхне ҫирӗплетмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 2024 ҫулччен физкультурӑпа тата спортпа туслисен йышне ӳстермелле. Ҫак тапхӑрта 5 енпе кӑтартусене лайӑхлатмалла. Республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Василий Петров палӑртнӑ тӑрӑх, 3 ене пурнӑҫлама чӑрмавлӑрах пулать. Ҫакна пӗтермелли сӗнӳсем те хатӗрленӗ министерствӑра. Уйрӑмах вӑтӑртан пуҫласа 59 ҫулчченхисене спорта явӑҫтарассине вӑйлатмалла. Чулхуласен тӗслӗхне илсен те пӑсмасть. Унта «Хастар ҫынсем» программа пуҫарса янӑ. Спортпа тата физкультурӑпа туслисене балсем параҫҫӗ иккен. Вӗсене вара кино курма кайнӑ чухне е тата ытти киленӗҫре усӑ курма пулать. Республикӑра уйӑхсерен йӗркелекен сывлӑх кунӗ пирки те канаш пур. Тӳлевсӗрех пулнипе ҫак кун спорт керменӗсене халӑх ытларах та ытларах килет. Ҫавна май кунсерен ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетекенсем вӑл кун спорт ҫурчӗсене пымаҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисене урӑх кун уйӑрмаллине, тӳлевсӗрех ҫӳреттермеллине палӑртрӗ Василий Владимирович. Диспансеризаци тухнӑ чухне тухтӑрсен камӑн мӗнле спорт енӗпе сывлӑха ҫирӗплетмеллине палӑртсан та аван пулмаллине каларӗ вӑл. Олег Николаев сӗнӳсем вырӑнлӑ пулнине, малашне ҫаксене шута илмеллине палӑртрӗ.